tala falawa le amatanga fo ile neva yaso o tatou tala fou mo le nei Aso Gafua. E lima afele tino i tupe wa o whātune e matanga albengo leo leo ma whale pui pui. Mo so se tasi lawa na te mo mai ni whamatalanga sa o ma le whaamaoni. E whātatau le li pangotalo tau sa ilia ne e leo leo le sisunga e alawi titi tualima. Ua whaisi umio tau sa ilia ne e leo leo le ali o lawi titi. Mai o mai lawa le te mintu whātasi ai a tatou tala fou e le ima walava. Na iei le ata videon sala lau soloi i lunga le Facebook i le whai unga le vai aso. O se tasi o li ina mua mai se tasi o afio anga, le na mana tuaile to atele le li pangatai ala i titi, le awa mua mai. Pei ta ina whamaunia mai al matanga luenga o leo leo. E leo whahenga umai whaasala lau ai lunga social media, e sa om whamaunia, mai leo lau i titi tuali ma fo i le ana mua mai le ata video. Pea na share solo ai il to atele. I le lima afe peo na ufa mai e leo leo. O tu ina mai e fo i mal whaasala lau ngal matanga luenga. E le tali e ina ni whamatalanga le moni mal pelo, ai na o le whamatalanga sa o mal whamaunia o le ama whaia na whaonga ina e leo leo. Inisi o tala, e tō se fuluma lima tunu o le Pasifiko le amalanga mai o la tosui, e au ai le whanutanga lea e whaia le masina o mea o le tausanga nei, lea tali malo ai Samoa. O le whaamoe mai o le nei whanutanga le whaamalo si al whaatonu fulau o le tapu e ina o langa a mata o whanau. Po le early childhood learning, le ana whaamanatu ina lona tāua, ma te tala aloa i aile tusita i ala mo whanau la iti, i le vai aso na te anei. Sau noa la whionga tu mai tai palimia. O se taimi mo mole nei le atali malo ai sa mo le nei whanutanga, ma o se tala whaasolo pito fo i le atunuu. O le matanga luenga tinama ta mai tai le atau la mua le whaafoina o le nei whanutanga, ai mai se tapenanga o le nei taninga malo. O le tuta au o le nei whaamoe moe o le awhaia mai titono le atunuu. E una ia mata i tu wai ta i ala leola tuptupu ai o whanau la iti. Ma whaamalo si ele abel whaamua mua whala putonga, i le tapu e ina o langa tuptupu ai o whanau. E le ngata i Samoa nei, ai mai se atunu o le Pasifika. O se tala fia mo le aingo le ali ilo ia i ale i ata o le sa cherry plant, ina ua te tali umai ai ilo whanua o Samoa i le veiasuntia nei, talo mai ona tau fia i te tonu o Solomona, e le mawhaina malanga mai Samoa, i le mai ai o le tau vangol sa ilingo se la le le Pasifika. Ta ua e le ia taua, le a ia uia awala uma, e whaama maailo na ingoa mai lema ta upu. I le whaio nei tua inga e whaasanga ia te ia, e au noa mani whaamaumaunga po se mafu anga te tau. O le ia tau le saana whaaululu i ai le laulaua whamasino, o le tau vangol sa ilingo se la le le Pasifika, i le tau sanga nei. Definitely, I'm going to take legal action. Yeah. Taking legal action. La suon malo son mongo. Yes, for wrongful, if I may detaining, but what happened to my freedom to leave? Wrongful withholding I o Solomonga le se me no grounds, no nothing. Ile foi la kilo foi in ma finge le ma fo men. So I will also be discussing with my team, engage for like yo. She has to be made accountable in media onga. Olela afia for there's a division among Samoans and Tongans. It's sad. It shouldn't be. But I want to clear my name and hold accountable kangakangi. Ile melang kupu ile fengofi. Leli iloia, yale ya tawale sa cherry plant. E tolu te sima 5 miliona talale te pefasile le vaianga wafu mataulanga Samoa. Po le Samoa Port Authority o tu ina atu le malo. E fe sosoani atina ese te tono le atunuu. O le nei se leni o tauli maine le malo na tawala atu le afionga le minister al fala putonga tuma oti le malo. MPE, yale atunuu wain so yalo. O le tupe whaasile le pule ngā wafu mataulanga, mai ana tupe moa mai le tausanga wha le tupe, lua afe luas ful tolu, lua afe luas ful wha. O le afionga le minister al matanga luenga o ngā luenga whilawa inga matina ese, ya olo fiti wa ai. Tai fono wha apele wha atonu sili, na lato tau a oina le siaki le asfarile le vai aso na te anei. O le tari wha adi alile o le anga i pei lunga le au nanga le pule ngā wafu mataulanga. Mo nai o tātou tangata, wha pea e mal wha whengai, mo tātou tua oi, wha wau malo. O le tele o mau whamatalanga na alia i mai Solomona, i le mai ai o sa ilingo se la lelea le Pasifika taluai. Le lava nei i oinu toi whai al whai taunga ato o tongi, o ta mai ta i tau waa mai vaenga isi o le tau vanga. Ma manino ai, le mamao le manumalo o tau salo Samoa, le ta mai ta i ali Tara Jeremia Ellen. Ai o le tula i mai al mau whamatalanga isi i lunga social media le Pasifika atua, ua whaali ai le finangalo o tau salo mai tonga, le ana mo le tūlanga lua o le tau vanga. E na te lea te talia ina le tu ina atu le pale, o le manu malo ia te ia, pe na whaape umane lea whaitaunga po le recount, ai e manu malo. Sau noa le tau sala mai tonga, o Radio Katente,
Ua mai ale tauwanga, maolo na tali tonunga, ua manumalo olo na usa tamaitai mai Samoa. Na whaaria fo ili lango-lango le tau salamai Amerika Samoa, mai e sauno ai. O le aia ai aiuli mai tua, i lango-lango le na usa mai Samoa, ia li Tara Yeremia Ellen. I tala muli, o le safari le vai asa na te anei na whalawilo ai au teito a fitua le atinuu, e le ngata le awa tamaitai le manusina, e whape ai maali i le manu Samoa. O le malanga i le manu Samoa 7s i le taimile sangolo mai nei Cape Town i Afrika i saute, le HSBC 7s Challenger Series. O le taimile sanga le nei e tau vai le au teito a fitua le manu Samoa. Ina ia te sa ili aiso na wanoa i le taimile sanga tele, o le HSBC 7s Series, le ai tau vai au molulunga i to sifuru malelua, e Bay of Fiji, New Zealand, Australia maisi. I le aula le manu Samoa 7s, o filifili ai nei au fiai, sia o sias falau, motu o petai, tawalai panua, malvasa a fasua, Johnny va ili, e no safe mai, ravu ama seruvakula, tainano e nekosi, tusi tafu toi lolo, seu talanga beau, tai taifono se nio tavita, Laventa Stowers, fafo i faleniko, na turo salatielu. O le whaia o ngata iulu, matamua upati Junior Salima. O le awa tamaita aina tu uaila tunu uana na ma le wha moe moe. E tu whaatasi manisi tamaita ita alo, na file mai isi atunu e peo New Zealand ma Australia. O le aawai fo i ma le awa tamaita e Cape Town, e sa ilia iso na wanoa, ma le taamila sanga tele le lalalangi, le e tau wa ai mo lulunga isfuluma le lua. O le awa tamaita e o filifilia, Maria Nicolau, Davina Lasini, Joanna Fanenelolo, Faalo Alulua Fitu, Fonga Manono Tusinga, Fofonga Waa, Salua Leaula, Siluendo La Fai, Linda Fiafia, Machiko Silila Fepuleai, Drina Falaniko, Leutuye Fata Swesi, Aresa Isa Maeli Fitayai, Maanaya Rose Afuye, Faya Ongata Iulu, Filoi Ineliko. O tatou tala fou nā molenei Aso Gafua, tau wha soifua.